J'affabule un peu. J'étais certes un enfant assez doué, mais quand même pas un génie en herbe. Arthur, Victor, Hugo, un cerveau pourrait à peine loger dans les bouffes du Nord, comme ça. Mais j'ai également une histoire romantique qui se passe au XIXe siècle, si j'osais. Elle est dure. Elle est assez dure. Allez, j'ose. Go. Elle est tragique, l'histoire. Après râles et cris et terribles efforts, des cuisses écartées émergea une tête. Énorme cette tête, bientôt suivie du corps. Bien malingre ce corps, bien proche du squelette. Le père aimait Hugo, il prénomma Victor, ce fils dont le destin défraya les gazettes. Celui de l'homme à la cervelle d'or. L'enfance s'écoula au royaume des bosses. Victor se cognait partout. Sur le torse chétif, cette tête trop grosse basculait tout à coup. Le marbre du perron, le pied de la console frappait sur ce front balourd, et les mains de maman, sur ses genoux, consolent le sanglotant tambour. Voici l'été, 15 ans, l'adolescence fière, les rochers ocres, la mer. Dans l'air étincelant, le garçon par les pierres bondit vers cette chair qui chatoie, qui respire et murmure les versets de l'univers. Mais voici le plongeon, voici la pierre dure, voici le crâne ouvert. Le garçon vit encore, lentement son bras bouge. Il atteint de ses doigts le sommet de son front. Il saisit quelque chose entre les cheveux rouges, comme un bout de métal, comme un grumeau de plomb. Mais ce n'est pas du plomb. Le grumeau étincelle et Victor le contemple hagard de ses yeux morts. Et soudain, il comprend le poids de sa cervelle. Sa cervelle ébréchée est faite d'un bloc d'or. Dans le jour finissant, il rentrera chez lui. À tous, il cachera le caillot qui reluit. 20 ans, il a 20 ans. Victor fait de l'escrime, ça fortifie ses jarrets. Son fardeau cervical, presque plus ne l'opprime. Il le garde secret. Son père disparu lui laissa sa fortune. À nous, les nuits de Paris, mais de femmes, auprès de lui, pas l'ombre d'une. Leur regard le meurtrit. Victor n'aime que l'art, fréquente les poètes, pratique le mécénat. Un soir, dans un salon, un visage le fouette. Le visage d'Anna. C'est un diable masqué beaucoup plus qu'une femme, lui ricane un écrivain. Si vous voulez chuter du plus haut de votre âme, Anna est un ravin. L'invasion du désir vous transforme en désert. Tout est vide, excepté ce soleil qui vous brûle. Blindez-vous de refus, tel un rayon laser, la pulsion suraiguë vous crève comme bulle. Victor s'est enfermé, et devant un miroir, les yeux troués de fièvre, il penche de la tête, puis la relève haut, dans une aile d'espoir. Il est riche,
avec l'or, se forgent les conquêtes. Une semaine après, la nuit inoubliable, Victor se sent un dieu et couche avec le diable. Fin du premier acte. Après râles et cris, vertigineux transport, des cuisses écartées d'Anna, Victor s'arrache. Il lui lèche le nez, ses orteils, il est mort. De ses fauves cheveux se fait une moustache. À bord d'un blanc voilier, de vieux port en vieux port, leur jeunesse dorée crépite sans relâche. Là-bas veille le coffre-fort. Mon cygne est le poisson, j'ai besoin de rivière, tu sais, celle en diamant. Roucoule un jour Anna, enroulée comme lierre au tronc de son amant. Le soir même, apparaît dans les crins de soie verte un reptile irradieur. Pour le lait de la peau, les perles sont offertes, lui pour le cœur. Sois sage, ma douleur, et tiens-toi plus tranquille. Victor lit les fleurs du mal. Une calme langueur enveloppe la ville. Si nous allions au bal, ma puce, tu m'ennuies avec ton Baudelaire. Demain tu liras. Et chante le champagne et vogue la galère vers d'ardents baccarat. 1858. Trottinant sous la bruine, un fiacre s'en revient. À l'intérieur, Victor. Le notaire à lorgnon prononça le mot « ruine », un terme bien chinois pour un psychisme d'or. Eh bien, bonsoir Paris, la demeure en Gironde durant quelques saisons, tous deux nous recevra. D'ailleurs, il était temps de fuir un peu le monde. Je pourrais composer mon livret d'opéra. L'amoureuse se farde, on lui dit que l'or passe. Le visage flambant se glace dans la glace. Est-ce bien de l'amour, l'amour du haïssable? Vous ne valez plus rien, les mains vides d'écus. L'écumante Vénus vous laisse sur le sable et s'en va, Dieu sait où, troquer son joli cul. Est-ce bien de l'amour, ce poison qui vous manque, ce cauchemar tordu dans la noirceur des draps? Tournoie l'ange maudit, son temple est une banque. Vers l'horrible Jésus, Victor tend les deux bras. L'obsession se glissa par d'affreuses persiennes. Le trésor enfoui dans la boîte crânienne. Victor lâche, hoquetant, la bouteille de fine. Tout flotte dans du violet. Paupières, crispez-vous et pincez-vous, narines. Il saisit le piolet. Il serre fortement l'instrument alpiniste, l'orientant vers l'occiput. Et là-bas, comme un bœuf, éclate la pépite qui asservit les putes. Richesse, ton parfum, très vite, ça se hume. De nouveau, chez Victor, les lustres se rallument. Parée de repentir, revient la courtisane. Nouvelle lune de fiel. Lorsque la fille boude, on se creuse le crâne. Sort le minéral miel. La folie du marteau trépane un dernier lobe, racle les derniers éclats. Anna est repartie avec sa garde-robe. Pour Victor, elle est là. Elle est là. Anna, ma chère, Anna, sois bonne pour un soir. Ma tête est vide, mais tu vas voir. Dans un tiroir du secrétaire, j'ai l'or le plus pur de la terre. Mon trésor secret, ma misère. J'avais 15 ans. La mer, la pierre. Tiens, c'est à toi. Je te le donne, Anne. Anne,
Le cadavre béant gît au pied du fantôme, le caillot de jadis rayonne dans la paume.